kan lengmi Chin miphun nu le pa u le nau nan dihlak CNC in nan kut kan in tlaih hna. Atutan ah biaruahnak kan neih dingmi cu CNC pehzulh in a rak kan lengmi le Australia Chin Idol a rak kan leng tawnmi nih cun nan theih ciami a si lai. CACC thonghnih kum 14 Idol a rak ngahtu Billy Ngun Cung Bik he biaruahnak a ngei ding kan si. A chimrelmi theih nan duh lai ti ka zumh caah a dongh tiang na kan lennak lai zong kan sawm hna. Billy, a hmasa bik ah atu bantukin na caan tet tuk lakah caan na van kan pek ca khan lunglawmhnak tampi kan ngei. Ka lawm ve ke zong. Oh, kan biaruahnak ah kan van lut colh ko lai ti. A hmasa bik ah nangmah na konglam tawi kha rak kan chim ta law kan duh ko. Keimah ka min he Billy Non Ngun Cung Bik a si. I hla kaa zuamnak ah khan cun Billy Ngun Cung Bik te khan a si ko i, i ka pa min hi Pu Hrang Bik si, ka nu min hi Pi Rang Hnem Tling si. Ka pa hi Farrawn, Thantlang Farrawn si. I ka nu hi cu Falam lei si. I chuahpi hi unau hi pali kan si, keimah hniang bik ka si. Oh, si. Kan i lawm tuk. Atu lio hi te Laitlang ah zeidah na tuahmi si? Atu lio hi tukum in khan buai ka la. Zei buai dah na lakmi si? Engineer civil in. Ti. Oh, si si. Kan i lawm. Hlasak hi ta zeitik kum in dah na rak i thawkmi si? Hlasak hi Lungbiak inn, Hakha Lungbiak inn khin kan ngakchia lio tein Sunday school kan rak kai te. Mah ah khan Sunday school te khan cun hla cu kan ra sa peng, KG ka kai in khin hla ka ra sa cang. E mah khan Kawl lei ah kan i ṭhial, kan i ṭhial i Sunday school zong kan hla cu kan sa ko nain malte mipi hmai chuak taktak e hla kan sak kha cu tanghra ka dih kum kum 16 in aa thawk. Oh si, kan i lawm tuk le atu zapi nih kan in theihnak zong ah khan CACC rak tuahmi Lai Idol pakhatnak na ngah thawng in khan a si i kan rak in lawmhpi tuk ve. I nan i zuamnak ningcang kong kha mu a tawifiannak tein kanmah kan si pakah a rak kan zohtu pawl zong nih theih an duh lai caah khan rak kan chim ta law kan duh ko. Kei hi hla ka saknak kha cu a ra sau cang nain khan Laitlang huap in khan cun atu mah CACC in khan aa thawk te khan chim kho ngai i mu. E mah ah khan Kalaymyo CFB min in khan kaa zuam. CFB kha Chin funtomnak bu ti si, community pakhat si ve kanmah Kalay Valley Chin miphun pawl i funtomnak ah khan mah ah khan mah in khan a kan auh. A kan auh i pathum a kan thim i minung pathum in khan kan hawile pathum he kan kai hna i kan i zuam hna. Oh, si kan i lawm. Mah nan rak i zuam lio ah hin tah judge pawl nih zeitindah hmak an pek ning a si? Cun minung pa zeizat dah hmak petu an rak si? Kannih kha a zan khatnak kha kan ba deuh i annih kha kan kal kan i tel kho lo level one ah khan. E mah khan a fiangfai cun ka thei lo i hmak petu hi cu pakua an si. Oh, si si. CACC Lai Idol ah hin teh ai zuammi dihlak minung zeizat dah nan rak si? 37 kan si. Oh, cu lakah cun teh atu na chim khan ka lei minung pathum kan kal na ti i khi bantuk a huap in a rami khi teh a tam bik pa zeizat dah an rak khoikan dah an rak rat? Matupi hna zong in an ra, cun Tidim lei zong an i tel kho. Falam lei belte an i tel kho lo. Oh, si. CACC Lai Idol pakhatnak na rak ngahnak hla hi tah zei hla dah si? Pu Thawng Bawi nih a phuah i sakmi Baibal timi kha si. Oh, mah na rak sak ahcun te ngah dingin na rak i zumh cia maw? Kaa zumh pah ko. Mah hla thengte nai thimnak cu tah a ruang? A ruang cu zuamnak a si bantuk in khan level pakhat hnu pakhat hnu pakhat hnu kha ka hla kha quality ka santer. Ka level one ka sakmi le two ka sakmi quality kha lawhter ka duh lo. Mah ca khan level a san ning in khan ka hla quality kha ka santer ve ka ti le cu. Mah khan Lai hla pawl i ka zoh tikah khan Bible kha mizapi nih zong nih khin an sak kho rua lo ti khan ka rel i level final caah tlak ko tiah ka ruah keimah nih. Macun ka thiam ciami zong si macun a bia zong kha fawi. Mah ca khan kaa thimnak si. Si kan i lawm. Pakhatnak na rak ngah lio ah hin ta zeitindah na feeling a rak si? Khi ka a zumh zong khi kaa zum pah lo. Ia ticun Laitlang lei kan nih Kalay Valley lei cu Laiholh le Laica zong kha an ruah ning matung khan kan si lo. Cun Laitlang lei cu a ṭha zong an tam i mu. Man tuk lak hna i kan vun ngah khan cun tlawmpal khi cu ka lau pah ko. Oh, si. Laksawng na rak hmuhmi ta zeidah si? Pakhatnak a winner kha tinga kan pek i cun People Choice zong kha main khin an tuah i mah khan a kan pek. An pek hna i mah zong ah People Choice zong ah ka ngah i tingkhat. Cun cabawm tete zong a dangdang ka ngah. Oh si si. Laksawng hi te pa zeizah nak tiang a ngahmi dah rak pek si mah lio khan? Pakhatnak, pahnihnak, pathumnak te khan si ko. Oh si si. Cuti si ahcun Lai lei kong cu kha vial khan van dih chung seh law mu. Atu Australia na rak ratnak a ruang bik kha cu Australia Chin Idol caah khan a si ko i mah Australia Chin Idol pi kha a huappi a huappi na hmuh ning zeitindah a si? A ka ruah ning nak leng in nan ti ṭha tiah ka hmuh. A ṭha bakmi si. Cun ramdang lei Laimi ramkip ummi Laimi zong nih i cawn phu bak si ka ti. A ṭhatnak tein na von chim i kan i lawm ngai. Le zei poah ka hmuh ning ṭha bak ko. Zei poah khan a chambau deuhnak le ṭhancho a herh deuhnak tete kha cu um i mu. Mah zong kha von kan chim law law la hmailei caah. I keimah ka duhnak ahcun Australia Chin Idol te a min hrimhrim ah khan Chin Idol ti si tik ah khan a har ca har pah ko lo nain kei Lai hla lawng te si seh ti ka duh. Mah pakhat te lawng kha si. Oh, si ahcun atu an i zuam chungah khan ta khi an thil ti ning ah mu a ṭha bik tiah na ruahmi nai lunghmuih khunmi ta zeidah a si? Ka lunghmuih khun bikmi cu a zapi te hin ka lunghmuih dih ko ka te keimah ka hmuhnak ahcun ka feeling nak ah Oh, si a si. hlei in khin um lo. Zan khatnak, zan hnihnak, zan thumnak tiang in khin a ṭha dih in ka hmuh. Australia Chin Idol ah khan tampi a kakip in i tel cio a si tikah khan mu music tumtu lei hi ta zeitindah na hmuh ning hna an si? Music tumtu he manh lo bu bak in khin a caan an tanh ve te i ka fak ngai hna. Zan ṭim tiang hna he hla kan test hna e an lung zong sau. Kei hna hi cu an nau bantuk tein a kan ruah e ka duh paoh hin ka lor e ka nuam ngai. Cun a thiam zong an thiam bak, an tum taktak ding zong i palh le i vei ti kha um lem lo. I a ṭha ngai tiah ka hmuh. Kan i Laitlang kan i zuam lio hna cu matuk ben sung in hmanh in kan sa kho lo. E Laihlum kan sa ko nan mu. E songṭhek tein khan kan sa hna i na kan tei cikcek ko tiah ka ruah ka hmuh. Oh, cu khawh cun ve YouTube ah khan mu kan i zuam idol video tete kha ka zoh tikah khan comment pakhat nih cun Australia Idol ah a thiam bikmi cu mipi an si an ti i nangmah nih tah tindah na hmuh ning si ve? Mah kha a hmaan bakmi si ka ti. Thapek he an thiam tuk hringhran. Ka kut ka le ka thliar hin ka le an ra thliar ve. Si a nuam hrim a nuam A nuam tuk a nuam tuk a nuam bak ko. Muhsun tan har te kha si ko. Le idol chungah khan na hmuh ko la CNC nih khan media coverage tampi tuah a rak si tikah khan media lei idol lio i an cawlcangh ning a si pek ah cun CNC pumpak media kan cawlcangh ning hi ta zeitindah na hmuh ning si rak kan chim law kan duh ko. Miphun pakhat ṭhanchonak hin media zong hi a biapi bakmi a khangkan dah kan ti lama Kawl holh in cun mah khin aa tel ve te ka hmuh. E a ṭha bak ko kan cawlcangh ning he live hna zong kan hlunh kho i media thawng in te vawleicung pumpuluk nih khan Australia Chin Idol kha an i rak hrawm kho ve. Mah tu media hna rak um hlah u law an i hrawm kho la lo. E hmailei caan zong hi nakin miphun le ram caah fakpi in rian na kan ṭuanpiak hram ko tiah biachim ka duh. E a ṭha bak ko in ka hmuh. Si kan i lawm tuk. Mah ti si ahcun an tuah ning cang kong ah si loin maw ai zuammi pawl chungah vong kal sih law mah ai zuammi contestants vialte ah khan zei khi dah an chambau biknak a si hmailei ah i remh hna seh ti na duh piakmi hna. Kei zong hi atu hin aa zuam cuahmah liomi ka si ve ti khin tam tuk khi cu chim awk khi ka nei lem lo. Nan mal tein hmailei hla an sak tikah confidence nei tein sa hna seh ti ka duh. Cun Lai hla zong hi a bik in tampi hin sa kho hna seh ti ka duh. Si atu Australia Chin Idol a kan hmuhpiaktu kha Jenny Dawt Hlei Hniang a si i nangmah nih hin tah aa tlak ko tin na ruat maw a ngahmi kha? Aa tlak bak ko ka ti. A hramthok tein tah a ngah te hnga ti na ruah ciami si el ma? Zan khatnak practice kan tuahpiak lio hna kha cun mah tluk in khin ka zum lo. Cun Mirang hla zong kha si. Cun a va lo ti khan tluk hin cun ka zum lo nain khan zarhkhat hnu zarhkhat kha quality a kai thluahmah ti ka hmu. I final an i zuam lai ni khan cun ka zumh cang ko amah kha rak ngah le a thli tein. Si si. Atu a rak kan zohmi zapi nih nan theih awkah pakhat te chim ka duhmi cu Billy hi Australia Chin Idol timhtuahnak in Adelaide khua ah concert an rak tuah i a rak phak. Nazi pakhat hmanh tlin hlan bak ah interview kan ṭhutpi hi a si i Adelaide nan concert tuahnak ah naa lunghmuih bikmi zeidah a si na kan chim kho hnga maw? Adelaide thapek zong an thiam ngai. A bik in kaa lunghmuihmi cu mei a kan chuh lengmang. Cuti si ahcun na lungtlin lonak teh? Ka lungtlin lonak cu um lem lo. Ka lungtlin lonak cu a kan vahpi tuk i zan zong ka it lo, ih lo bang in a kan vahpi ma ka lungtling lo. Arsik a karh la cu. I arsik karh dih cang. Si, Australia na cam chungah mino tete hi hawikomhnak zong tampi na ngei kho i mu. Fianghlang tein na kam hmuh ning kha rak kan chim law kan duh ko. Nanmah le nanmah cu social lei kan tha der tuk nan i ti nain midang cu ka thei lo mu. Keimah na kan zohkhenhnak ah khan cun kaa ruahnak leng bak in khi nan ve lo ka ti. A ṭha bak in ka hmuh. Hmurka chawnhbiak zong nan thiam. Cun a bik in khual zoh hrim nan thiam tuk. Pakhat nih aa manh lo, pakhat nih khan ṭau in a kan ra lak tikhin ka um har bak lo. Ka um chung vialte ah. Si kan i lawm tuk. A ṭhatnak lo cun a tling ve hoi lo i mu. Kan zatlang nun maw pakhat khat na lungtlin lonak hi te hi cu rak i remh ko u ti na kan duhmi ta. A chim har ngai. Keimah dirhmun in cun. Kanmah mino le milo lawng te kan si ve tikah khan keimah hmuh ning khin cun a ṭha lo timi khi ka hmu lem lo. Cun a bik in rian zong nan i zuam tuk i mah kha i zohchunh awk tlak bak si ti ka hmuh. Si thaizing in cun Laitlang lei na kir cang la va si kaw hi hnu ah hin te Laitlang ah timh tuah nai timhmi zeidah si? Atu ka tlun ah hin keimah ka duhnak ah khin cun Kawlram huap zong in khin muti khin va zuam le ve lo ka duh i zeitin Pathian nih zeitin khua khan te le. Si pumpak ṭhatphel chuah ti bantuk hna te timhlamhnak na neihmi um cang maw? Atu he ka tlung ka tlung le caan a rem si cun Pathian hla pakhat te ka tuah hama ka te. Oh, si. Cuti siah cun hlasak lei deuh in kal nai tim tinak si cu engineering zong ah buai na la cang va si kaw hi lei hi cu na ruat deuh rih lo tinak maw? Music lei hlasak lei ti hi mah nih zeitluk i timh ko zong a te Pathian nawl zong a si ma cun Kawl pawl nih an timi cu kan kan le san an timi khi mah zong khi si i zeitluk i kan i zuam ko zongah a si lomi khi minung bantuk a chuak lomi khi tampi an um. Mah tikah khin dih dongh tiang cu mah pi ka tuah le tinak khi cu kaa tim lem lo. I number tiang kan kum zong a no rih tikah khin 26 27 tiang hrawng khi cu kan tuah lehmah i ka ve lo lo sele Australia pawl nih na kan cah hau te ko lo pasal in siangkai pah in Ca tu ding hna lai kawl pah cang ma mah cu. Ka kawl pah ko na mu ko rua lo. Okay. Cuti siah cun hla lei ah kan van kir ṭhan lei ti. Nai hrawng lai hla a chuakmi tete ah hin Mizo nih lai hla an an sak i an i chuahmi khi a um len hna. Hi zeitindah nangmah nih na hmuh ning si? Hi keimah hmuh ning ahcun a ṭhat a ṭhat cu a ṭha a ṭha ko. I a ṭhatnak lei in zoh ah khan cun a hlan lio khan cun Mizo nih hin a kan nek ngai te kanmah Laimi pawl Lai hla hna cu sak hmanh an huam lo. Nan balte in atu lei kam ah hin cun kanmah Lai hla tiang hmanh mah tluk in hin an ra sak ve ti kan hmuh hin kan Lai hla he an uar cun a ṭhangcho quality nei ti an theih ruang caah si rua tiah ka ruah. A ṭha ngai ko ka ti. Aw, cuti siah cun Laimi hlasak thiam nih tah mu Mizo hla sak ve, khoi i chuah ve, live show va tuah ve ti bantuk hi ta ṭha ko ma. Aw, mah kha anmah lawng te nih tei kha cu kan duh ve la lo e. Anmah zong kha va tei kha hau. E, Laimi pawl zong nih i zuam ve hau ti ka ruah. Aw, si si. Atu lio hla kong ah a lar ngaingai mi pakhat cu love song sak le sak lo kong hi si. Le hi ah hi kong ah hin te nangmah na pumpak hmuh ning. Love song sak hi kei cu a poi in khin ka hmu lem lo i ticun love song te pawl hi ra um hlah selaw ka nu hi ka pa nih hei helh hnga lo i kei zong hi ka ra um hnga lo tiah ka hmuh. Ka nu ra helh lio hin Pathian hlan cun helh bak le te ka zum lo. Si a va fiang ngai. Oh, pakhat Laimi hlasak thiam tam deuh cu live show tuah tikah mu rit rit hai bu deuh in tuah khi a si tawn i hlasak tlawnnak ah cun a hau an ti ṭheo tawn i mi hi a hau taktak ma si nang tah na hmang ve maw? A hau an ti tawn i Australia pawl nih na kan hmuh ko i mah vialte ka tui ah khan dawr khat zong ka ding bak lo. Si zapi nak hmanh in na tui deuh ngai ka ti ve kei zong. Cuti siah cun kan Lai hla aw le kal ning hi zeitindah na hmuh ning si? A cheu nih cun Lai hla cu quality a um lo tuk an timi khi a um len i mu nangmah nih tah? E kan Lai hla khin zun hla le chanthar hla tiin khin um tik ah khan e zun hla kha cu zun hla hei si e chanthar hla lei ah khin tlawmpal te khi i zuam chih kan hau tiah ka hmuh. E cun thapetu lei zong in khan a biapi tiah ka ruah. E thapetu nih khan zun hla lawng te than pek maw salo le chanthar hla zong than pek ma ti zong kha um rua tiah ka ruah. Cuti si ahcun hlasak thiam pakhat sinak ding caah hin teh zei bantuk thil zei bantuk sining pawl dah a biapi bikmi hna an si? Hlasak thiam pakhat sinak a hmasa bik ahcun Pathian kha si ko i mu Pathian bochan bu tein i zuam. Mucun mah hrimhrim nih khan lungua kawl kan i hlan ko ahcun lungua khi sinak si duhnak lungthin kha neih hau tiah ka ruah. Kei zong ka thiam tikah tinak salo nan bal tein kan ngakchia lio khin lung lungua khi ra hoi te kan ur a ṭha bak lo nan bal tein kan duh tuk chunitlak hna khi hla ka sa ko ka or zong khi ping dih i awsan khi le kan duh tuk fawn khan chunitlak khi hla kan sa peng mithin kan sa kan sa kan sa kan sa kan sa i mah a hnu ah khin cun kan aw hna khi tlawmpal khi a vun fek deuh ti khin si i aw ṭhat lo zongah i zuamnak lungthin in aw hna khi ṭhat macun ve lo khi a ngah ko tiah ka hmuh. Si na chimmi cu ka von pom ngai ve ruang cu siang kai ṭi kan si mu na la ke na ka thei dih ko le. Tu na rat ah khan ka von lau bak ṭha tuk. Biadang ah kan von ka ṭhan lei i tu chan ah cun Laimi hi vawlei pumpuluk kan cu ve cang ti khawh si. I hi ah hin te Laimi phun nih miphun dang va ṭhit va vat hi a ṭha tin na hmu maw nangmah na pumpak hmuh ning te mu? Okay cu mah le mah te i ṭhit a ka duh ko. Laimi bak tikah. Laimi bak. Cuti siah cun kan Laimi no nungak le tlangval kan i komh ning hi teh zeitindah na hmuh ning si? A ṭha ngai ti lengmang khin le na ka vun hal ṭhan fawn ding khi si a ṭha ngai ka ti ko hoi in. Cuti siah cun Kawlram lei a ummi ngaknu tlangval i komh dan le Australia an i komh dan te ai dannak na hmuhmi um el ma? Keimah ka hmuhnak cun Australia he mah le mah an i kom deuh rua tiin ka hmuh. Kanmah lei nakin. Kannih lei khi cu Kawl he cun miphun dang kan i cawhmoih tuk tik ah khin ka hin cun ka ruahnak leng in khin mah le mah bantuk va lo mi tete khi an tam ngai. Va theih cio. Nangmah nih te nungak ah zei bantuk phun hi dah na uarmi an si? Ka ngakchia deuh rua ka tein ka hmuh. Nan tein muidawh le velo nakin khin zeitin kan ti lai muidawh le pumrua ṭhat le velo pawl nak lei dawhnak pawl nakin kei ka duhnak ahcun Pathian a ṭihzahmi te cun a nunnemmi te khi mi khi ka lung a ka lak deuh. Ka van len lawlaw lai i mu mah ti na lung an lami cu tah minung tah an um cang ma? Ka kawl cuahmah lio. Kawl cuahmah lio te. Nangmah lei lawng in a si chungmi ta um ma? Um lem rih lo ti cun mah pawl kha ka ruat lem rih lo. Si mah ti si ahcun a dang lei kan van kal lei i CACC Idol kong ah khan ka kir ṭhan lai i mu. Mah nan i zuamnak kong kha ca lawng in kan rel mi khi kan hmuh theihmi a si i khakha video in maw muicawl pakhat khat in hmuh hi ramdang a ummi nih kan hngahhlang ngai. I ma hita zeitindah zoh khawhnak ding cang a um maw? Mah kha kan upa pawl kha zeitin nih khua an khan cu ka thei lo i a khui zong in a chuak cu chuak cang. Kanmah Lairam cun a zuar zong an zuar cang. I mah kha zeitin an si program an program kha ka thei lo i number tein keimah nih duhsaknak ka neih ve mi cu atu ka va tlun ah hin va contact i mu a sining kha va ka va hal te hna le ka ti. Si tuah khawh cun a ṭha ngai lai ti ka zum. A ruang cu kanmah zong nih kan rak i hngahhlang ngaimi si tikah khan mu. Le atu hi vawleicung Laimi zong kan ṭhancho ve cang tikah khan hi bantuk thil kan tuahmi hi hmunkhat ca lawng si loin zapi vawleicung zapi huap nih rak zohmi kan si tikah Laimi no tete cun a bik in nang cu hlasa pakhat na si caah hlasak lei ai timmi pawl sinah biasiaherh na chim duhmi hna um el maw? Mah kan Lai hla le kan zunhla pawl ṭhanchotertu ding cu kanmah a bik deuh in cun mino pawl kut chungah um i te kanmah mino pawl nih hin biatak tein i zuam kan hau ko. I miphun dang music pawl zong kha zohchunh i maw anmah music bantuk in kan nih Laimi kan music ta zeitindah quality a san khawh lai timi pawl kha i ramdang um kan si ko tik ah khan tikhan kan i cuai thlai i mu kanmah anmah an ṭuṭat bantuk in kan nih lei bantuk zong kan ṭhancho ve nakhnga tikhan i ruah buin khan ramdang kan um kan kal dik zong ah siseh maw bantuk music kan ngaih dik te pawl zong ah khan kan nih kanmah kan Lai hla tla bantuk tete i cawn awk ṭha lama timi tete kha bantuk tete kha i ruah buin khan zuamnak lungthin nganpi he kan i zuam cun kan ṭhangcho kho lai tiah ka hmuh. A si music lei in na von kan chimmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i music lei theng si loin mu Lai mino ca a huappi in na saduhthah te na kan siaherhmi chim na duhmi um el maw? A bik in cun a ding a felmi macun zuding sa ei loin mu a ding a felmi te macun ramdang miphun dang miphun dang tiang zong nih atu ramdang kan um cun Mirang miphun pawl maw a zeidang pawl zohthla dingmi macun fim kei cu fimthiamnak lei zong hi ka uar ngai i mu music lei zong thiam ding macun fimthiamnak lei zong khan matuk pawl minṭhatnak tiang hmuh ding tiang in khin i zuam cio hna usih law tiah ka duh. E ka Kawlram lei zong kannih zong kan i ra zuam cuahmah ko. Si si. Kan i lawm tuk atu biahalnak kan neihmi cu kha vial kha si mu. Tuan deuh ka chim bantukin khan na caan ai ti tuk tuk lio te ah caan na von kan pek caah khan CNC min in lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha van chim ta ka duh. Kei zong lunglawmhnak tampi ka nei.